Tata di amor, awe, riba e Dia Internashonal di Hende Muhé, mi ta bini bo dilanti pa yama bo danki ku bo a krea mi un hende muhé. Salmo 139 dieskuater ta bisa mi, Mi ta alabá bo pasobra mi ta traha na un manera temerosamente maravioso. I mi ta gradisí bo, Señor, kon tur dia di nobo bo ta duna mi forsa pa mi vense 1001 bataya komo un hende muhé. Señor mi Dios, mi ta gradisí bo awe ku bo a duna mi forsa pa mi por vense violensia i habuzu. Señor, mi ta yama bo danki kon abo a yuda mi pa mi por a surpasá prehuisio i deskriminashon. Mi ta gradisí bo, Señor, ku awe mi por selebrá e echo ku mi ta un muhé ku a vense rabia i renkor, i awe mi por stima esun ku a hasi mi daño. Señor mi Dios, si no tabata pa bo grasia i pa bo amor, unda lo mi tabata awe komo un hende muhé frágil i débil? Pero awe mi ta kontentu ku mi por bisa mesun kos ku Promé Korintionan diesinku dies ta bisa, Ma pa medio di e grasia di Dios mi ta loke mi ta, i su grasia pa ku mi no tabata en bano. Gloria na Dios! Danki Señor Dios ku abo a hasi mi un muhé nobo, un muhé ku a vense mentira ku bèrdat, un muhé ku a vense spiritu di miedu ku spiritu di poder. Un muhé ku a vense duda ku fe. Un muhé ku ora Hesus wak-e e ta bis'el e mesun kos ku e muhé den Mateo diesinku 28, O muhé, bo fe ta grandi, laga sosodé ku bo manera bo ta deseá. Danki, mi Dios, mi tabata tin dianan ku mi a pasa den hopi desesperashon, pero Señor abo a duna mi speransa i pas. Mi tabata tin dianan di pobresa, dianan di sklabitut i di tristesa, pero e lus di bo amor a trese speransa pa mi. I awe pa gloria di Dios mi por deklará ku goso manera Lukas unu 42 ta bisa, Mi ta un muhé bendishoná entre tur e muhénan. Tata danki, danki ku bo a krea mi un hende muhé. Danki pa tur mi yunan. Danki pa a duna mi sabiduria pa ta un bon esposa den e tempu di awe. Señor, bo Palabra ta bisa mi den Proverbionan 31, 28 i 29 ku su yunan ta lanta i ta yam'é bendishoná. Su esposo tambe, i e ta gab'é bisando, Tin hopi yu muhé ku a hasi bon, pero abo ta surpasá nan tur. Tata Santu, masha, masha, masha danki ku awe mi por selebrá di ta un muhé ku a wòrdu formá pa e propio mannan di Dios. Señor mi Dios, tur loke mi ta pidi bo ta, sigui transformá mi bida, sigui transformá mi kurason pa mi por sigui selebrá bo amor i bo grasia tur e dianan di mi bida. Esaki ta mi orashon den e nòmber poderoso, e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.